Ráðherra, samstarfsfólk, fyrirlesarar, pallborðsumræður og pallborðsþáttakendur og góðir áhorfendur. Verið velkominn á ársfund Veðurstofu Íslands árið 2021. Undanfarnar vikur hafa íbúar á Reykjanesskaga tekist á við þær áskoranir sem fylgja þeirri náttúruvá sem eldgos eru. Líkt og eldgos eru loftslagsbreytingar náttúruvá og ein mesta áskorun sem við sem samfélag stöndum frammi fyrir. Áhrif loftslagsbreytinga er þó kannski ekki eins sýnileg eða áþreifanlegar eins og hjá eldgosum, en þó, eins og sjá mátti í myndinni sem var sýnt hérna áður en fundurinn opnaði, í heimildamynd Kieran Baxter, After Ice, þá hafa verið miklar breytingar á jöklum á Íslandi á síðustu árum. Loftslag jarðar að breytast og áhrif breytinganna eru þegar of dýru verði keyptar, bæði gagnvart íbúum og náttúrunni. Þetta sagði Antonio Guterres, aðalritari Sameinuðu þjóðanna, þegar Alþjóða veðurfræðistofnunin kynnti stöðu loftslags jarðar í skýrslu í New York í síðasta mánuði. Við þessu þarf að bregðast við strax. Það er mikilvægt fyrir okkur að bregðast með því að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda, en staðreyndin er engu að síður sú að við munum standa frammi fyrir óhjákvæmilegum breytingum náttúrunni sem við þurfum að aðlagast. Og á þessum ársfundi ætlum við að beina sjónum okkur að þessum þætti loftslagsbreytinganna, það er að segja aðlögun. Því er yfirskrift fundarins, brú milli vísinda og samfélag, leiðin til aðlögunar vegna loftslagsbreytinga. Þá ætlum við ekki að bíða lengur en að hefja dagskrána og ég vil bjóða fyrstan velkomin í pontu, Guðmund Inga Guðbrandsson, umhverfis- og auðlindaráðherra, gjöra svo vel. Já, ágæta samkoma, sæl og blessuð allsömmul. Ég sé að það eru alveg jafnmiklir ljóskastarar á mann þó svo að sé eiginlega enginn í salnum. Það breytist ekki, það gott og sumt breytist ekki. En mig langar að beina sjónum mínum fyrst og fremst að loftslagsmálum hér í þessu opnunar ávarpi í dag til hamingju með ársfundin til að byrja með. En loftslagsváin er að mínum mati stóra áskorun samtímans. Það er alveg sama hvernig heimurinn snýst. Viðbrögð við loftslagsváni eru stóra verkefni sem að fyrir okkur liggur. Og ég er þeirra skoðunar að loftslagsmál þurfa að vera í kjarna allra ákvarðana sem við tökum, hvort sem þeir eru í vinnunni eða heima, hvort sem við erum að taka ákvarðanir skipulagsmál, skattlagningu, nú viðhald á húsinu heima eða hreinlega hvað við ætlum að borða í kvöld. Og eitt af því sem ég lagði áherslu á þegar ég kom í umhverfis- og auðlindaráðuneyti fyrir rúmum 3 árum síðan var að snúa við blaðinu í loftslagsmálum. Ég hef haft þá sýn að áætlunum eigi að fylgja fjármagn. Þannig hefur fjármagn til loftslagsmála bara í umhverfisráðuneytinu aukist ríflega 800% á þessu kjörtímabili. Fyrir daga núverandi ríkisstjórnar hafði ríkt pólitísk kyrrstaða í loftslagsbaráttuna mínum mati hér á Íslandi. Það var ekki til nein áætlun samdrátt í losun. Það var engin stefna kolefnishlutleysi, engin stefna eða áætlun aðlögun samfélagsins að loftslagsbreytingum, en ég leyfi mér að fullyrða að nú hafi blaðinu verið snúið við. Við höfum til að mynda gefið út og uppfært fyrstu fjármögnuð aðgerðaráætlun í loftslagsmálum, við höfum sett fram eldmarkmið Íslands í loftslagsmálum, við höfum hafið vinnu við tillögugerðum hvernig megi ná kolefnishlutleysi, við höfum tekið stór skref í orkuskiptum og náð miklum árangri á því sviði. Við höfum líka meira en tvöfaldað aðgerðir í landgræðslu og skógrækt og tífaldað endurheimt votlendis af hálfu hins opinbera. Og við höfum styrkt stjórnsýslu loftslagsmála með auknum mannauði í ráðuneytinu og stofnunum og með sérstakri ráðherranefndum loftslagsmál og ráðuneytistjóra hópi að ógleymdu loftslagsráði sem að sett var á stofn árið 2018. Og ég vil meina að með þessu öllu saman og reyndar ýmsu fleiru hafi verið lagður mikilvægur grundvöllur í umhverfis- og loftslagsmáli sem að Ísland framtíðarinnar geti svo sannarlega byggt á. Við þekkjum það vel á þessu landi og kannski ekki síst
fólkið á þessum fundi að við þurfum að búa okkur undir ýmis konar sviðsmyndir sem að framtíðin gæti borið í skauti sér. Það að segja að þótt að við leggjum mesta áherslu á að draga úr losun og auka kolefnisbindingu, þurfum við líka að gæta þess að samfélag okkar og innviðir aðlagðist aðstæðjandi breytingum í umhverfi okkar. Aukin úrkomu ákefð, hækkun sjávarborðs og súrnun sjávar, allt eru þetta áhrif loftslagsbreytinga sem við verðum að bregðast við. Og það ekki alltaf gert með sama hætti. Grundvöllust líkra viðbragða og skipulags þeirra að búa og byggja upp úrvalsþekkingu og skilning á nærumhverfi okkar og þar spilar Veðurstofa Íslands stórt hlutverk. Með breytingum á lögum loftslagsmál sem ég mælti fyrir á Alþingi og samþykktar voru árið 2019 umhverfis- og auðlindaráðherra falið að láta reglulega vinna vísindaskýrslur áhrif loftslagsbreytinga á náttúrufar og samfélag á Íslandi. Þar eru settar fram nýjustu og bestu upplýsingar áhrif loftslagsbreytinga á Íslandi hverju sinni, en Veðurstofin falið að leiða þessa vinnu með aðkomu sérfræðinga á sviði náttúruvísinda og samfélagslegra þátta. Þrisar hafa verið unnar slíkar vísindaskýrslur síðast árið 2018 og það mér ánægja tilkynna að skipan ritnefndar næstu vísindaskýrslu nú lokið. Það rifjast upp fyrir mér núna þegar ég að halda þessa ræðu að þegar ég var í námúti í Bandaríkjunum að þar var tölfræðikennarinn okkar sem að sagði við okkur að það væri alltaf eitt svona take-home message. Og það rifjast upp fyrir mér núna vegna þess að það eru tvö take-home messages í minni ræðu hér í dag og annað þetta að við erum búin að skipa næstu ritnefnd og hitt kemur á eftir og ég skal láta ykkur vita hvernig það. Þetta svona til að búa til spennu. Það semst ekki skrifað henni í ræðuna mína. Í lok síðasta árs setti ég einnig af stað vinnu við gerð tillögu að stefnu aðlögun Íslands að loftslagsbreytingum með skipan starfshóps og drög að slíkri stefnu á loka metrunum. Nágrannaríki okkar hafa sett sér slíka stefnu og það mikilvægt að við gerum það einnig. Veðurstofan kemur að þessari vinnu og gegnir þar mikilvægu hlutverki. Starfshópnum meðal annars ætlað að líta til skýrslu loftslagsráðs sem að kom út í fyrra undir yfirskriftinni að búa sig undir breyttan heim sem og áðurnefndra vísindaskýrsluna vísindanefndar. Þegar starfshópurinn hefur lokið störfum sínum, síðsumars eða í haust, eigum við að vera komið með stefnu aðlögun og munu stjórnvöld vinna áætlun Íslands aðlögum að loftslagsbreytingum á grundvelli hennar. Það ljóst að við þurfum á komandi árum að setja aukin krafti á kortleggja afleiðingar loftslagsbreytinga fyrir Ísland og hvað þær þýða fyrir innvið okkar og samfélag, þótt heilmikið hafi nú þegar verið gert. Rannsóknir og vöktun á veðurfari og veðurfarsþáttum eru grunnstoðir í slíku skipulagi aðlögunar. Fyrir aðra kema samfélagsins mikilvægt að læra að lesa í og vinna með slíkar upplýsingar við alla ákvarðanatöku. Og hér hefur vísindasamfélagið mikilvægu hlutverki að gegna í því að tryggja að stofnanir, stjórnvöld og almenningur geta átt upplýst samtal og samráð skipulag og viðbrögð við loftslagsvá. Á síðustu tveimur árum hefur fjármagn til rannsókn og vöktunar vegna loftslagsbreytinga og umhverfismála aukist til muna. Má þar nefna fjármagn til rannsókna á sjávarstöðubreytingum og skriðuföllum, vöktun jökla og rannsóknir og súrnun sjávar. Markáætlun vísinda og tækniráðs og loftslagssjóðu styrkja líka rannsóknir, nýsköpun og fræðslu á sviði sjálfbærni og loftslagsmála. Og þá kemur hitt take-home message fyrir gefið að ég sletti. En í dag stígum við líka mikilvægt skref fram á við. Og það mér mikil ánægja að tilkynna aukið framlag ráðuneytisins til Veðurstofu Íslands svo koma megi á sérstakri skrifstofu hjá stofnuninni skrifstofu loftslagsþjónustu og aðlögunar. En henn ætlað að verða samstarfsvettvangur fagstofnana, hagaðila og vísindasamfélags. Og með stofnun þessa vettvangs ætlunin að tryggja aðgengi allra þeirra sem þurfa að taka ákvarðanir eða skipuleggja aðlögunaraðgerðir að haldgóðum upplýsingum mögulega þróun ýmissa áhrifa loftslagsbreytinga til skemmri og lengri tíma. Við þurfum til dæmis að þekkja áhrif ofankomu á skriðuhættu þegar við skipuleggjum byggðir landsins. Eins byggist mat á flóðahættu til framtíðar á að við skiljum þróun sjávarstöðu og vatnsbúskap með tilliti til bráðnunar jökla.
Aðlögunar hliði lofslagsmála tengist einnig þróun atvinnuvega, til dæmis ýmis konar iðnaðarstarfsemi, sjávarútvegs, landbúnaðar og ferðamála, sem og öðrum beinum og óbeinum samfélagslegum áhrifum, réttlátum umskiptum, áhrifum á lýðheilsu, meðal annars með auknu frjókornaregni og breytingum í skordýrafánu landsins og eitthvað sé nú nefnt. Allt þetta þarf að taka til greina. Áhrif lofslagsbreytinga, svo lofslagsvá sem við stöndum frammi fyrir og hefur stundum verið nefnt hamfarahlínun, er hins vegar ekki einungisbundin við hamfarir. Til viðbótar við að vera vel á verði gagnvart hamfarakenndum atburðum þarf að skoða til hlítar hvernig lofslagsbreytingar geta magnað upp ýmsa áhættu á smærra tjóni hér á landi vegna veðurs, aukið tíðni heilsufarskvilla, þar með talið geðheilsu og eins möguleg áhrif vegna afleiðinga lofslagsbreytinga utan landsteinana. Eins og gefur að skilja er aðlögun á lofslagsbreytingum gríðar víðfemur málaflokkur og í raun hugsunagangur sem samfélagið heild þarf að tilhengja sér á næstu árum. Það eru ótal afleitt samfélagsleg áhrif og margskonar mögulegt tjón sem að átt getur sér stað. En aðgerðir til aðlögunar geta einnig búið til ný störf og ef réttir á málum haldið eiga þeir að skapa okkur sterkari innviði og lofslagsþolnara samfélag en ella. Þar sem að áhætta á samfélagslegum skaða vegna áhrif á lofslagsbreytinga er lágmörkuð. Og við þessar breytingar þarf að huga vel að réttlátum umskiptum. Stefna aðlögun á lofslagsbreytingum sem ég myndist á hérna áðan mun skýra betur hvernig skipulag í þessum umfangsmikla krika lofslagsmálanna er háttað. Í þeirri vinnu munum við njóta góðs af tilur nýrrar skrifstofu lofslagsþjónustu og aðlögunar með bestu fáanlegu upplýsingar og ráðgjöf á reiðum höndum. Ágæta samkoma. Síðasta 1,5 árið hefur virkilega mynt okkur á mikilvægi þess að við séum vel undirbúin og vel á verði. Rigningar, skriður, skjálftar og eldsumbrot. Í bland við farsótt hafa skapað krefjandi aðstæður og valdið mörgu fólki margvíslegu tjóni. Veðurstofan og starfsfólk hennar eru á meðal þeirra sem að staðið hafa í ströngu undanfarið 1,5 ár. Og það er eiginlega sama til hvaða áfalla vegna náttúruvár er litið, þið standið alltaf í brúnni. Og þið standið ykkur með stakri príði. Þið hafið sýnt að ykkur fagmennsku, þolgæði, yfirvegun og djúpa fagþekkingu. Og fyrir það er ég og ríkisstjórnin og ég held landsmenn allir gríðala þakklátt. Ég veit að þið munu takast á við aðlögunarmálin þetta nýja verkefni að metnaði og ég hlakka til að sjá skrifstofu lofslagsþjónustu og aðlöguna verða veruleika. Að svo búnu þá þakka ég fyrir allt það samstarf sem að við höfum átt á undanförnum árum og vonast til þess að það haldi áfram að vaxa í framtíðinni. Góðan daginn. Ágætu gestir, ráðherra, fyrirlesarar, þáttakendur pallborðs og aðrir gestir hér í salnum og kannski sérstaklega þeir sem eru að hlusta annars staðar. Nú byrjaði ég að þakka ráðherra fyrir hlý orð í okkar garð á Veðurstofunni. Ég vil líka segja það fyrir okkur á Veðurstofunni. Þá er þessi skilningur og stuðningur við okkar starf algjörlega ómetanlegu fyrir okkur. Þetta er erfið vinna og áreinsla og álag, en vitandi að þessu baklandi og þessum stuðningi er algjörlega ómetanlegt fyrir okkur. Þannig ég þakka kærlega fyrir það. Það er mikið fagnaðarefni, ekki bara fyrir Veðurstofuna, heldur einnig fyrir okkar nánustu samstarfsaðila til margra ára, þegar kemur aðlögun lofslagsbreytingar. Að umhverfisráðherra nú formgerir nauðsynlega vinnu og samstarf vegna aðlögunar. Nú með stofnun skrifstofu lofslagsþjónustu og aðlögunar er tekið mikilvægt skref til að leggja grunn að markvissu starfi samfélagsins gagnvart aðlögun að lofslagsbreytingum. Ég er sannfærður að öflugra samstarf mun í fyllingu tímans hafa þau áhrif að við náum að lágmarka þann skaða sem verður áhrifum lofslagsbreytinga en leið ekki gleyma því að í viðbrögðum okkar getur leið ávinningur fyrir samfélagið.
Það að takast á við loftslagsbreytingar stærsta verkefni samfélagsins ókomin ár, eins og ráðherra gat, réttilega. John Kerry, fyrir utanríkisráðherra Bandaríkjanna og arkitekt Parísarsamkomulagsins og nú sérlegur sendifulltrúi í loftslagsmála Bandaríkjaforseta, var heiðraður á hringborði norðurslóða fyrir framtak sitt. Hann var ómyrkur í máli þegar hann var spurður loftslagsvána. Við verðum að undirbúa okkur eins og við séum að fara í stríð. Við verðum að beita öllum stofnunum samfélagsins, öllu framleiðslukerfinu, allir tækni okkar og hugviti til að mæta þessar ógn. Vöktun, rannsóknir og miðlun upplýsinga, hvað varðar loftslagsbreytingar, að vera sífellt stærri og mikilvægari þáttur í hlutverki Veðurstofunnar. Á sama hátt og við bregðumst við þegar náttúru á að borð við eldgos á Reykjanesskaga, dynur yfir, eða ofanflóð í Seyðisfirði, þar samfélagið að beita réttum aðgerðum við að vakta og takast á við loftslagsbreytingar. Þær aðgerðir þurfa að byggja vísindalegum grunni og þá tölum við gjarnan að mynda brú á milli vísinda og samfélags. Það sem við meinum með því að koma á formlegu sambandi og samvinnu milli þeirra sem búa að vísindalegri þekkingu hvað varðar loftslagsbreytingar og svo þeirra sem standa frammi fyrir því að taka ákvarðanir viðbrögð við þeim sviðsmyndum sem settar eru fram. Eins og sveitafélög í kringum skipulagsmál vegna ágangs sjávar, orku og samgöngugerinn í kringum breyttan vatnsbúskap og ofanflóð og sjávarútvegurinn vegna breytingar og fiskgengd. Loftslagsbreytingar eru hins vegar ekki þess áþreifanleg náttúruvá eins og til dæmis ofanflóð og eldgos, eins og Jórunn Vía gað hér í upphafi, heldur læðist það okkur hægt en öruglega eins og við sjáum í rýrnun jökla og súrduna sjávar. Þess vegna verðum við að taka loftslagsbreytingar alvarlega og bregðast við nú og vinna eftir skýrri áætlun þess að takast á við áskoranir framtíðar. Á liðinu ári í kjölfar náttúruvár atburða var farið í veigamikið átak sem styrkja og endurnýja innviði landsins. Innviðir Veðurstofunnar eru kjarninni þeirri vöktun sem stunduð vegna náttúruvár. Og ríki fullu skilningur hjá stjórnvöldum á mikilvægi þess að efla þá og styrkja. Þessir innviðir eru líka kjarninni í vöktun á loftslagsbreytingum og eru grunnfösk forsenda til þess að veita öfluga loftslagsþjónustu vegna aðlögunar. Það eru breyttir tímar eins og hér hefur skýrt verið dregið fram og það að John Kerry tala að við þurfum að undirbúa okkur að fara í stríð til að takast á við loftslagsógnina gefur til kynna alvarleika verkefnisins. Auðvitað er stór hluti stríðsins við okkur sjálf og hegðun okkar og við erum líka fórnarlömbin, ekki jörðin sjálf þó hún verði fyrir ómældum skaða. Svo vitna sig í bókina Sumarljós og svo kemur nóttin eftir Jón Kalman Stefánsson. Þú veist líka að við lifum áfram eins og viðum gert síðustu áratugi og nú tölum við mannkynið allt. Ef við breytum ekki líf okkar sjálfum hversdeginum, þá koma endalokin yfir okkur. Við tökum okkur sjálfa lífi. Við erum dómarinn, aftökusveitinn og sá sem bundin við stöðrin. Samt lifum bara áfram eins og ekkert sér sjálfsagra. Glórulaus. Nú með stofnun skrifstofu loftslagsþjónustu og aðlögunar tekið skref til að leggja grunn að markvissu starfi samfélagsins gagnvart aðlögun að loftslagsbreytingum og mun það í fyllingu tímans vonandi hafa þau áhrif að vöktunarinnviðir og þekkingaröflun lykil stofnana styrkist og nýtist gagnvart þessu verkefni og jafnframt að þær leggi sífellt meiri áherslu á að veita þá loftslagsþjónustu sem samfélagið þarfnast og kallar eftir. Svo aukna áskorun kann að kalla það að stofnana umgjör loftslagsmála sem endur skoði í heildsinni innan stjórnarráðsins enda ekki augljóst að stofnana umgjör nútímans sem á rætur að rekja til stofnunar lýðveldisins mæti áskorunum og kröfum svo breyttar tíma. Ég vil ljúka máli mínu með því að þakka öllum sem komið hafa undirbúningi þessa máls bæði á Veðurstofunni og í umhverfis- og auðlindaráðuneytinu. Ég vil líka þakka formanni loftslagsráðs, Halldóri Þorgeirssyni,
og Sigurði Guðjónssyni fyrir forstjóra Hafró sem báðir hafa stutt mjög þennan málatilbúning. Ég vil líka þakka ráðherranum fyrir að hleypa þessu mikilvæga verkefnastokk. Að lokum vil ég þakka öllum þeim sem hafa staðið í að undirbúa þennan fund sem heilmikil áskorun eins og þið hafið sannarlega fengið að sjá og þakka kærlega fyrir vandað verk. Takk fyrir. Ég vil þakka Mumma og Árna fyrir góðin legg og hlý orð. En ég vil einnig taka sérstaklega undir þakkir Árna til umhverfisráðherra varðandi þetta nýja hlutverk á Veðurstofunni vegna þess að þetta skiptir sköpum í því að bæta þjónustu við verkefni sem við erum að vinna nú þegar. En við höldum áfram og þá eðlilegast að spyrja hvað er að gerast í náttúrunni sem við þurfum að aðlagast. Og til að svara þeirri spurningu, ætlar Halldór Björnsson, hópstjóri veðurs og loftslags, að koma hérna upp í pontu og vonandi hann segir okkur eitthvað nánar þau svör. Takk fyrir. Góðan daginn. Mikið af því sem ég ætla að tala núna byggt á skýrslu vísindanefndar loftslagsbreytingar sem kom út árið 2018. Það ánægjuefni að nú verið að fara í þá vegferð að hefja samningu næstu skýrslu. Og það þannig að næst þegar ég flýt þetta erindi þá verið það væntanlega eitthvað breytt. En það sem er nokkuð augljóst að það hafa orðið mikla breytingar á veðurfari síðustu áratugum. Þær hafa haft mjög mikil áhrif bæði á landi og í hafi. Og við getum reiknað með því að samskonar breytingar verði á næstu árum. Það samt mikilvægt að hafa í huga að hér á landi, þó að hlýni, þá eru alltaf sveiflur. Veðurfar hér sveiflukennt og þetta verður ekki jöfn ferð, þetta verður skrykkjótt ferð. En við þekkjum það frá þeim sveiflum sem hafa átt sér stað á síðustu áratugum að áhrif þeirra á bæði náttúrufar og svo samfélag og innviði og allt þjóðfélagið eru verulegar. Og það væri skrítið að ætla sér að breytingar framtíðarnar muni ekki verða eins. Og þetta þá síðan leiðir hugann að aðlögun og því hvernig eigi að bregðast við því. Sumar þessar breytingar eru náttúruvá, aðrar eru breytingarnar eru svona jafnari, en það þarf að sinna aðlögun eigi að síður að þeim öllum. Og það mitt eitt af því sem að mun koma fram í stefnu sem verið að vinna að á vegum umhverfisráðuneytis um aðlögun og hvernig eigi að nálgast hana. Nú, bara svo við förum stuttulega yfir þetta, þá vitum við að það að hlýna meira nær pólsvæðum en fjæri þeim. Þetta hefur verið þekkt lengi og þessi mynd hérna með Íslandi í litlum kassa og hérna Grænland sýnir þetta mjög vel að það miklu meiri hlýnun nær norðurheimskautinu heldur en sunnar. Myndin við hliðina af Íslandi er síðan, fyrirmyndin sem ég myndist á er framtíðarspá. Myndin við hliðina er hins vegar bara síðustu áratugur á Íslandi og þar sjáum við að þær hefur hlýnað en þegar maður skoðar ákveði svæði þá sjáum við líka að svæði eins og Ísland hlýnar ekki jafnt. Það hefur hlýnað meira norðvestanlands og vestan en austanlands. Þetta er endurspeglast líka í, er endurspeglun einhverju leiti á hlýnun í hafi en á okkar svæði það þannig að hnattrænar loftslagsbreytingar skila sér yfirleitt til okkar með breytingum í varmaflutningi og þetta er breyting í varmaflutningi á hafi sem hafði að miklu leiti þessi áhrif. Ef við skoðum kassan þarna í kringum Ísland þá má velta fyrir sér hvernig mun hitinn í honum breytast, þetta er svona það bil landið og miðin sem er spásvæði Veðurstofunnar og þá það þannig að gráa myndin hérna eða gráu línurnar sýna svona það umslag sem gera má ráð fyrir að veðurfar sé í. Og bláa fína línan sýnir hvernig veðurfar breytist
Og síðan erum með rauða og bláa svona framtíðarspár, tvö umslög sem að sína hvernig hið raunverulega, hvernig má gera ráð fyrir að veðurfarið hefði eðlilega veðurfarið geti breyst og síðan erum meðaltöl þeirra dregin sem rauðar og bláa línur. Hvað mun raunverulega gerast verður síðan skrykkja og það mun leggjast og fylgja öðru hvoru umslæginu eftir hvað við losum mikið. Ef við losum mjög mikið þá fylgir það rauða umslæginu, ef við losum minna nattrænt þá hérna fylgir það bláa umslæginu. Þetta mun hafa áhrif og meðal annars áhrif sem búið var að minnast á, það mun rigna meira. Það eru vísbendingar meiri ákefð rigningu nú þegar og líka samsetningarnar. Hún meira sem rigning og minna sem snjór. Það að skrýtna í þessu að jafnvel þó að rigning kunna aukast, þá kann þurrkadögum að fjölga. En það rignir meira þegar að rignir. Það að segja ákefðin ekst og svo það samsetningin sem hefur líka gríðarlega áhrif og hún hefur bæði áhrif á frárennsli og hérna árrennsli og hún hefur líka áhrif á náttúruvá sem mun koma aðeins á eftir. Stærsta og augljósa dæmið nú samt jöklarnir okkar. Jöklarnir þeir hopa og minnka rúmmáli, við höfum séð þetta mjög vel. Og eitt af því sem gerist þegar þeir hopa að það myndast jaðarlón og þau jaðarlón sem til staðar þau stækka. Og þau hafa síðan áhrif á afrennsli, ár breyta hérna farvegi. Það eru ár sem ekki jökulár geta síðan breytt mjög ástíðasveiflu. Jökulár geta breytt ástíðasveiflu því leita að það minnkar rennsli á vorin og eykst á haustin. Hinar árnar þær fá vetrarflóð í stað bara vorflóða, þá minnka vorflóðun á móti. Það mjög mikið af breytingu sem verða í þessu kerfi. Annað kerfi sem breytist vistkerfi sjávar. Þar má tengja breytingar í bæði loðnu, makríl og sandsíli að einhverju leyti við umhverfisbreytingar í sjó og þá hlýnun líka. Hrygningarstofn þorsks hefur stækkað á þessu hlýnendartímabili sem hófst hér fyrir aldamót. Árið 2017 höfðu menn rekist á 34 nýjar tegundir af flækingum innan lögsögunar. Það sem að gerist að stofnar eru að breyta sér aðeins. Við sjáum það náttúrulega best á makrílnum. Annað sem hefur gerst að sjófuglum hefur fækkað sem að tengist meðal annars sandsílistofninum og hruninu í honum. Komutími farfugla að breytast og það fer eftir í hvaðan þeir koma, hversu hratt hann breytist. Og svo á landi þá má sjá stýrmerki þessa bleikju veiði hefur dregið saman en bleikjan með svona háartískur fiskur sem mjög viðkvæmur fyrir hlýnun. Allt þetta segir okkur að það veruleg þörf á aðlögun að loftslagsbreytingum. Þetta flæður allt þjóðfélagið okkar. Og það má svona segja til að útskýra aðlögun ef við hugsum okkur að loftslagsbreytingar og áhrif þar að séu svona eitthvað box og við gerum síðan mótvæðis aðgerð til að draga úr þeim og minnkum það. Það hérna myndin í miðjunni sko. Þá það sem eftir Það það sem mun lenda á okkur og það það sem við þurfum að aðlagast. Og eftir í hversu vel okkur gengur við það, þeim mun minni skakkaföllum verðum við fyrir. Talandi skakkaföll, þá dæmi skakkaföll einmitt skriðuföll eins og á Seyðisfirði. Það kannski ekki hægt að segja beint þessi skriðuföll eru loftslagsbreytingar, en það þó hægt að segja að þarna var gríðarlega mikil úrkoma og hún var ekki sem snjór, eins og hefði kannski verið eðlilegt í desember, heldur sem rigning. Og það aukin skriðuhætta bæði vegna hörfunar jökla, vegna bráðunar sífrera, vegna aukinnar úrkomuákefðar og vegna jarðskjálfta. Það aukin gróður í frístundabyggðum sem að hérna hljómar mjög vel en kemur ný vá sem er gróðuraldaváin og við sáum það bara í gær, gróðuraldavá hér í nágrunni höfuðborgarsvæðisins. Og svo annað að þegar að bráðunar jöklarnir okkar þá sérstaklega undir þessum stóru jöklum eru eldstöðvar og þar getur aukist kvikuframleiðsla. Og það gæti þá þýtt annarkvort tíðari eldgos eða stöku stærri eldgos. Hækkandi sjávarstaði síðan enn eitt dæmi sem þarf að taka tillit til. Og bara stuttlega þá það þannig að í Reykjavík munur á hæð flóðs með 10 ára endurkomutíma. Það svona flóð sem að maður gæti búist að gerist á 10 ára fresti, það ekki reglulegt en þetta líkurnar á því. Og flóð sem að með 100 ára endurkomutíma, sé einna móti 100 líkurnar að gerist. Munun á hæðunum sem þessi tvö flóð ná einungis 20 cm. Það það sem þessi mynd hérna við hliðina á að sýna. Tilfellið að sjávarstöðuhækkun sem verður hugsanlega minni við Íslandi en víða annað staðar, hún mun samt sem að vera daldið meira en þetta. Þannig að amaflóð sem að gera þá 2, 3, 4, 5 ára fresti verða hærri og það flóð sem áður gerðust á 10 ára fresti, áður gerðust á 100 ára fresti segi geta verða að gerast á 10 ára fresti. Þannig að viðbrögð, og svo ágætt að hafa í huga að viðbrögðin,
viðbröðin þurfa að taka tillit til þess að þetta ekkert að fara. Þetta mun taka mjög langan tíma að klárast og verður örugglega einhverjir metrar að lokum. Viðbröð við þessar nýju vá þarf síðan að skipuleggja líkt og áhættustýringu við annari vá, allavega að svo miklu leiti sem það hægt. Og hérna, það raun og veru talandi svona loka skilaboð, þá það raun og veru skilaboð míns erindis, það að þetta vá sem að koma, sumt að því hægfara, annað hraðfara og við þurfum að skipuleggja okkur til þess að verða ekki fyrir meiri skakkaföllum en við þurfum. Og að því loknu þá best að hleypa næsta aðila að sem ætlar einmitt að ræða nánar þetta. Takk fyrir. Takk fyrir þetta innlegg, Halldór, kæra þakkir. Og eins og við segjum, það við erum að fara núna úr náttúru, færum og græns úr náttúruvísindunum, þá meira yfir í loftlagsbreytingar og samfélagslega þætti. Og hingað að koma í pontu Brynhildur Davíðsdóttir, prófessori umhverfis- og auðlindafræði við Háskóla Íslands og hún með fjallað loftlagsbreytingar og þjóðarhag. Gjörðu svo vel. Takk kærlega fyrir þetta og ráðherra og góðir gestir. Eins og Jórunn sagði þá ætla ég að fjalla loftlagsbreytingar og þjóðarhag. En mér langar að byrja á því að útskýra hvað ég meina með þjóðarhag. Og hér ég ekki að tala þjóðarhag í þröngu samhengi þjóðarframleiðslu eða hagvaxtar, heldur hér ég að tala þjóðarhag í samhengi velferðar þjóðar og lífsgæða. En það sem alveg ljóst að loftlagslegar breytingar munu hafa áhrif á þjóðarhag. En áhrifin á endanum munum mótast af þeim aðgerðum sem við ráðumst í. Og aðgerðirnar geta verið tvennskonar. Það annars vegar það sem við köllum mótvægisaðgerðir, þar sem við erum að ráðast á að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og auka bindingu. Og það sem rannsóknir sína að við getum ráðist í þessar aðgerðir með það sem við köllum fjölþættum samfélagslegum ábata. Og svo það aðlögunaraðgerðirnar sem við erum að ræðum hér í dag. Nú markmið þeirra að auka viðnámsþrótt og seglu samfélaga, að draga úr samfélagslegum skaða, að milda áhrif. Og aðlögunaraðgerðir geta líka gert okkur kleift að hagnýta þessi áhrif. Þau stjórntæki síðan sem stjórnvöld beita, þau að sjálfsögðu þurfa að stuðla að mótvægisaðgerðum og aðlögunaraðgerðum, En á sama tíma þurfa þær að hvetja til nýsköpunar, þau þurfa að hvetja til verðmætasköpunar og stuðla að réttlátum umskiptum og réttlátri aðlögun sem yfir aðeins fundist vanta í umræðuna. Og síðan samhæfing loftlagsaðgerða mikilvæg og þá kem ég að einhverju sem við köllum fjöltækar aðgerðir. Og þessi mynd hér einmitt úr skýrslu loftlagsráðs. Sem var minnst á hér áðan. Og fjöldtækar loftlagsaðgerðir aðgerðir sem á sama tíma leiða til samdráttur í losun gróðurhúsalofttegunda og minna eða minkunar og tjónnæmi þar að segja leiða til aðlögunar líka. Og það margvíslegar aðgerðir sem þarna falla inn í þennan flokk en þar bera þó hæst það sem við köllum náttúrulega lausnir eða grænir innviðir. Og dæmum þetta til dæmis blágrænar ofarslausnir sem á endurheimt votlendis. Og þegar við að hugsa loftlagsaðgerðir og þjóðarhag, þá sjálfsögðu þurfum að hugsa þetta í samhengi heimsmarkmiðana. Og eitt heimsmarkmiðana, heimsmarkmið 13, miðar að allskyns aðgerðin sem tengjast loftlagsmálum. En það sem rannsóknir sína að ef ekki ráðist í loftlagsaðgerðir eða ef þær það sem við getum kallað illa ígrundaðar, þá hefur það áhrif á möguleik okkar að uppfylla öll hin heimsmarkmiðin með þá varanlegum áhrifum og lífsgæði til framtíðar. Og þess vegna vil ég bara setja þetta fram hér sem ég ætti kannski enda á, en ég vil bara segja það strax, að ef viðbrögð við loftlagsbreytingum vandlega ígrunduð og byggja á upplýstri og samhæðri ákvarðanatöku, þá geta þau haft jákvæð áhrif. Á þjóðarhag. Og það mikilvægt að hefja standa strax
vegna þess að bæði mótvægisaðgerðir og aðlögun taka tíma. Og ef við ræðum núna aðeins hvað var áhrif loftslagsbreytinga á samfélög, þá vil ég vísa hér í sömu skýrslu og Halldór var að tala hér áðan, skýrslu vísindanefndar sem kom út árið 2018. Og það sem við vorum að gera þar, eins og Halldór lýsti svo ágætlega áðan, var að við vorum að skoða möguleg áhrif á haf og land sem við síðan reyndum að spegla yfir í samfélagsleg áhrif, svo sem áhrif á innviði, atvinnuvegi, heilsu og síðan þvert á landamæri. Og ég ætla að taka nokkur dæmi þá áhrif á innviði og atvinnuvegi. Ef við skikjum fyrst á það sem við köllum vatnstengda innviði, þá vitum við að það verða áhrif á fráveitu og ofanvatnskerfi. Og fráveitukerfin, þau þurfa að geta annað það sem við köllum aukinni úrkomu ákefð og þau þurfa að geta aðlagast breyttri sjávarstöðu. Og við vitum líka að það mjög líklegt að það verði áhrif af loftslagsbreytingum á eftirspurn eftir vatni, framboði sem og áhrif á gæði vatns sem þegar farið að bregðast verendar hér í Reykjavík. Þegar kemur að innviðum tengdum orku, þá vitum við að það verða afrennslisbreytingar og þær hafa síðan áhrif á virkjun vatnsfalla og nýtanlegt vatnsafl getur aukist umtalsvert eða alltaf 20%. Nú frekari aðlögunar aðgerða þörf til þess að sé hægt að hagnýta þá aukningu. Við búumst líka við mögulegum breytingum á vindafari og vindorku og skilyrði fyrir ræktun orkuplantna geta batnað. Og við þurfum innviði fyrir allt þetta. Þegar kemur að vegasamgöngum, þá verða líkleg áhrif á uppbygging og viðhald vegakerfisins og þá sérstaklega ég hér að hugsa áhrif á ræsi og brýr, sem og vegi og mannvirki við strendur sem að sjálfsögðu verða fyrir áföllum vegna aukins rofs og hærri sjávarstöðu. Við búumst líka við að sjá breytingar á þjónustu þörf, svo sem minni snjómökstur og meiri hálkuvarnir. Það kemur á siglingum, þá mjög líklegt að verði aukning á siglingum á norðurslóðum. Það hins vegar heilmikil óvissa bæði þess við köllum áhættu og ávinning fyrir Ísland. Og síðan hvað varðar hafnarmannvirki, þá búist við að þar verði áhrif vegna hærri sjávarstöðu og aukinnar tíðni illviðra. Þá yfir til atvinnuvegana og hér ætla ég bara að taka dæmi þrjá atvinnuvegi sem eru nokkur loftslagsháðir og þá ber náttúrulega hæst landbúnaðurinn og þar búist við að sjá aukna framleiðni og nýjar tegundir þá vegna ákjósanlegri aðstæðina fyrir gróðurvöxt. Við búum líka við að sjá mögulega fleiri meindir sem geta þá haft neikvæð áhrif. En heilt yfir sem að okkur þótt áhugavert var það að heilt yfir þá eru svona þessi heildrænu áhrif á hettin hefðbundna landbúnað frekar lítil. Þegar kemur að sjávarútvegi, þá búist við að sjá breytta tegundasamsetningu sem og breytta stofnstærð, einstaka tegunda. Heildar áhrifin hins vegar á íslenska sjávarútveg og íslenska sjávarbyggðir eru óljós og viss. Þegar kemur að ferðaþjónustunni, þá eru heildar áhrifin til lengri tíma líka óviss, þegar heyrið það heilmikil óvissa í þessu öllu saman, en við búumst við að áhrif mögulega á ferðaþjónustu til skemmri tíma geta verið jákvæð út af því sem kallast á slæmri íslensku last chance tourism, það að segja ásókn ferðamanna í að koma til Íslands að sjá eitthvað sem að hverfa, það að segja jöklarnir okkar. En heilt yfir það sem við í vísindanefndinni áttuðum okkur á var að það vantar tilfinnanlega rannsóknir, fleiri rannsóknir á tjónnæmi sem og samfélagslegum og efnahagslegum áhrifum loftslagsbreytinga. Og þrátt fyrir samt alla þess óvissu, þá eins og loftslagsráð komst að orði í skýrslunni sinni að búa svindir breyttan heim, þá aðlögunar þörf. Og hún nauðsynleg til að draga úr tjóni og skaða og síðan milda áhrif á bæði smáum og stórum skala. Og til dæmis þá eru að tala hér að endurheimta votlendi, byggja varnargarða, breyta hönnunarforsendum og breyta skipulagi. Nú aðlögun líka gerir okkur kleift að nýta mögulega jákvæð áhrif breytinga og hérna vísa ég til dæmis þessar orkutengdu fjárfestingar sem við mögulega þurfum að ráðast í. En heilt yfir þá miðar aðlögun að því að auka seiglu samfélaga í heilsinni. Þá kem ég að því sem að ég í raun byrjaði á að segja nánast því
að ef viðbrögð við loftslagsbreytingum eru vandlega ígrunduð og byggja á upplýstri og samhæðri ákvarðanatöku, þá geta þau haft jákvæð áhrif á þjóðarhag. Og ég ætla bara stuttlega að útskýra hvað ég meina með samhæðri ákvarðanatöku og ígrunduðum viðbrögðum. Það nefnilega þannig að þræðir loftslagsbreytingar liggja gríðarlega víða og það þurfa mjög margir að koma að borðinu og það koma mjög margir að borðinu nú þegar. En stjórnvöld heilt yfir gegna gríðarlega mikilvægu samhæfingar hlutverki. Þau þurfa að skapa ramma utanum aðlögunna, þau þurfa að samræma þekkingasköpun og upplýsingagjöf, þau þurfa að stuðla að samhæfingu aðgerða, mismunandi aðila, og þau þurfa að koma á vöktun, endurskoðun og stöðumati vegna aðlögunar. Og þá yfir til hvað ég var að meina með vel ígrunduðum viðbrögðum og þá kem ég að þætti vísinda og vísinda ráðgjafar sem ég reyndar tel vera forsendu vel ígrundaðra viðbrögða. Og vil minnast að þrjá, bara stuttlega þrjá þætti sem ég tel að við þurfum að standa okkur aðeins betur í og fyrstilega það vöktun. Við vitum og eins og kom fram í máli Halldórs að loftslagsbreytingar eru að hafa áhrif á náttúru Ísland. Upplýsingarnar eru hins vegar svolítið brotakenndar. Þegar kemur að þeim raunverulegu áhrifum. Og það vegna þess að vöktun á náttúru Íslands einfaldlega ófullnægjandi og þarna þurfum við að gera betur. Síðan kemur að sviðsmyndum og það hefur verið minnst á sviðsmyndir hér áður í morgun og ég held að sé mjög mikilvægt að við fáum aðgengi að samræmdum sviðsmyndum. Þar sem að við erum að skoða áhrif loftslagsbreytinga sem við gerðum í vísindaskýrslunni en því er því speglað með heildrænum hætti yfir á náttúru Íslands og síðan yfir í íslenskt samfélag, atvinnuvegi og efnahag. Þá getum við með heildstæðum hætti metið áhrifin fyrir Ísland og þá aðlögunar þörf. Og síðan, síðasti punktur sem ég vildi minnast á hér þá vöntun og auknum rannsóknum á áhrifum loftslagsbreytinga á samfélög og atvinnuvegi og þá að gera okkur kleift að vinna eða meta með heildstæðum hætti hættur, tjónnæmi og áhættu og þá það gerir okkur síðan kleift að forgangsraða aðgerðum. Og þá þurfum við að spyrja okkur svolítið að því hvað ásættanleg áhætta. Og þá erum við nánast í komin yfir í siðferðileg eða siðfræðileg málefni og það nefnilega þannig og ég vil enda með þessu að vísindi aðlögunar ganga þvert á fræðasvið. Allt frá því að einblína á raunvísindi yfir í heimspeki. Öflug vísindaráðgjöf og öflug þverfræðileg vísindaráðgjöf nefnilega ein forsenda skynsamlegra viðbragða sem móta áhrif loftslagsbreytinga á þjóðarhag. Takk fyrir. Og við viljum takka Brynhildi kærlega fyrir þessa einsýn inn í þessa mismandi geira samfélagsins. En eins og hún nefndi, það þarf marga að borðinu þegar kemur ákvarðanatöku og framkvæmd aðgerða við aðlögun. Og það hefur komið að pallborðsumræðum sem Halldór Þorgeirsson, formaður loftslagsráðs, stýrir. En þar ætlar hann að tala við nokkra fulltrúa stofnana, sveitafélaga og fyrirtækja þessi mál. En áður en pallborðir við komum fáum hérna pallborðs aðila upp á svið þá ætlum við að horfa á stutt myndband og þar sem við höfum dregið saman dæmi þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir þegar kemur að aðlögun vegna áhrifar loftslagsbreytinga. Atburðir undanfarinna missera, COVID-19 faraldurinn, jarðskjálftahrinur og aurskriður, hafa leitt í ljós hversu viðkvæmt samfélagið fyrir utanakomandi truflunum. Svo að samfélagið standi af sér slík áföll, skipta undirbúningur og rétt viðbrögð lykil máli. Líkt og snjóflóð, skriður, eldgos eða jarðhræringar eru loftslagsbreytingar náttúruvá og jafnframt mesta áskorun sem við stöndum frammi fyrir á næstu áratugum. Við þurfum að bregðast við loftslagsbreytingum og þá ekki einungis með því að draga úr losun.
Loftslagsbreytingar kalla einnig á aðlögun að þeim óhjákvæmilegu breytingum sem eiga sér stað og munu eiga sér stað í náttúrunni. Jöklar hopa og skilja eftir sig óstöðugar hlíðar sem kalla á vöktun og viðbrögð til að bæta öryggi íbúa og ekki síður ferðamanna. Sjávarborð hækkar sem kallar á nýja hugsun í skipulagsmálum. Vatnsbúskapur landsins að taka breytingum sem kallar á viðbrögð orkugeirans. Tíðni óveðra og áflóða tekur breytingum með umtalsverðum samfélagslegum afleiðingum. Þegar kemur að loftslagsbreytingum og hvernig við bregðumst við þeim, þurfum við að hugsa áratugi fram í tímann. Þær ákvarðanir sem við tökum þurfa því að vera vel ígrundaðar og byggja á bestu mögulegu upplýsingum, rannsóknum og þekkingu. Hér getum við talað að mynda brú milli vísinda og samfélags. Þannig fæst skýrari greining á umfangi, afleiðingum og því tjóni sem loftslagsbreytingar geta valdið og helstu aðgerðum sem hægt að grípa til. Á sama hátt og við bregðumst við með samtakamætti þegar náttúruvá á borðið jarðhræringar dynur yfir, þarf samfélagið að beita réttum aðferðum og aðgerðum, ekki bara að draga úr losun, heldur líka að aðlagast afleiðingum loftslagsbreytinga. Þannig á samfélag okkar auðveldara með að standa af sér storma framtíðarinnar. Góðan og blessaðan daginn. Nú komið að samtalinu. Þetta hugsaði ykkur þannig að vera að hlusta á ykkur áhugavert og nú erum við komin saman í heitapottinum. Og í þessu samtali höfum við fulltrúa ýmisra sjónarhorna sem við þurfum að horfa á þetta viðfangsefni í gegnum. Við erum með vísindin, landið og miðin. Við erum með orkuna. Frá Landsvirkjun, landið og miðin Hafrannsóknastofnun og Náttúrufræðistofnun. Síðan erum við með fulltrúa frá þeim sem hjálpa okkur að dreifa áhættu, tryggingafélög. Og síðan á hinum endanum erum við með fulltrúa frá sveitafélögum og skipulagsyfirvöldum. Og sveitafélög eru líka skipulagsyfirvöld eins og við þekkjum. Og hvað ætlum við að tala Nú erum við búin að heyra mjög mikið af nýjum orðum, framandi orðum. Og eitt af því sem er svo gott í samtali að við getum ljáð framandi orðum merkingu, en reynslan hjálpar okkur líka að skilja orð. Og til að taka dæmi að þegar Halldór og Brynhildur og fleiri skiluðu af sér síðustu skýrslu vísindanefndarinnar, þá var þetta stóra orð úrkomu ákefð sem engin skildi. Í dag getum við sagt hamfararigning eftir Seyðisfjörð. Og svo eru önnur dæmi. Við þurfum að skilja mögulega þróun. Hvað það? Sviðsmyndir. Og við lærðum hugtaki sviðsmyndir í gegnum þá reynslu sem við erum að ganga í gegnum núna sem þjóð. En það sem kannski líkil orði í þessu öllu saman þjónusta. Og við erum búin að þekkja veður þjónustu mjög lengi, öll okkar hafa alist upp í veðurþjónustu, hún hefur orðið betri og betri eftir því sem við erum eldri og hún alltaf núna innan seilingar, hún var það ekki þegar við vorum yngri. En svo kom allt í henni nýtt skrítið orð, loftslagsþjónusta. Hvað loftslagsþjónusta? Og svo fengum við líka innsýn í nýtt hugtak sem aðlögun. Og það svo mikilvægt að við tölum öll þessi orð og við skiljum þau bæði í gegnum það sem við hugsum og það sem við tölum og líka það sem við gerum. Þetta vísindi sem á vakt, en þetta líka þjónusta við þjóðina. Og þetta ætlum við að tala hér saman og við komum okkur saman það í undurbúningnum að við ætlum að fara tvo hringi í heitapottinum.
sem að byrja að tala svolítið stöðuna eins og hún í dag, en svo ætlum við líka að setja okkur markmið. Og við endum að, í seinni hringnum, þá ætlum við að spyrja, hvar ætlum við að vera eftir 5 ár? Hvar viljum við vera eftir 5 ár? Og hvað þurfum við þá að gera til að vera það sem við viljum vera eftir 5 ár? Og eins og var lagði áherslu hér, að þá Veðurstofan að fá hérna mjög mikilvægt útvíkkað hlutverk, en þetta hlutverk svo stórt, það engin ein stofnun sem ræður við þetta. Og þess vegna erum við núna líka að tala stóraukna auki samstarf og stóraukna samstöðu til þess að takast á við þetta. Þannig að ég ætla að byrja, ég legg til að við byrjum á vísindunum og það hittir svo vel á, sem bara mjög gott, að við erum með alveg nýsleikna leiðtoga í þessum stór, mikilvægu stofnunum fyrir okkur, bæði sem lítur af miðunum, hafinu og landinu. Og Þorsteinn Sigurðsson, nú ertu nýbúin að taka við. Hver svona þín tilfinning fyrir hvar við stöndum, gagnvart því að skilja hvað í vændum? Takk fyrir að bjóða mér og komið í sælu öll. Við erum á mörgu leiti á stað þar sem að við þegar kemur á hafinu og föðurland vort hálft hafið, þannig að við erum og ég hér að taka þann part. Við erum, eins og þú segir og sagðir í inngangi, við erum að þjónusta þjóðina alla, ekki bara einhver takmarkaðan hóp. Við erum að reyna að skilja hlutina og á þeim tímum þar sem breytingar eru svona miklar, eins og við höfum verið að upplifa, við höfum raunar eins og fram hefur komið verið að upplifa breytingar í hafinu á undanförnum árum mjög, mjög víðtækt og hér var áður í erindi nefnt bæði makrillinn og loðnan er líka eina af þessum tegundum sem hefur verið að flýja. Það sem að mikilvægast er í þessu er skilningur. Hafrannsóknastofnun er mikilvægur hlekkur í þeirri ráðgjöf sem veitti stjórnvalda varðandi nýtingu fiskistofna og auðlinda hafsins, hvort sem það á hafi eða vatni eða ám. Og til þess að slíkt sé mögulegt með þeirri vissu sem við viljum hafa í þessum hlutum, þá vöktun í grunninn það atriði sem að leggur grunninn að þeirri nákvæmnin í þeim svörum sem við erum að gefa. Og það í raun og veru sá partur að reyna að skilja hver orsök breytingana. Við tengjum auðvitað makrílinn við hlýnunina sem að augljóst því að hann er þess háttar tegund og við tengjum breytingar og útbreiðslu ísu við hlýnun. En hvað gerist í að öðru leiti í vistkerfinu? Það að segja, getum við sagt fyrir það hvort að þetta hafi til lengri tíma jákvæð eða neikvæð áhrif á, segjum, afkomu eða nýliðun okkar mikilvægasta fiskistofns sem þorskurinn. Þessi partur er mjög mikilvægur og skoða vistkerfið í heild og því miður þá hefur svolítið vantað upp á það. Ef við tökum hafrannsóknir þá hafa verið vöktunaráætlanir í gangi mjög lengi en í grunninn eru þær byggðar upp á þeirri þekkingu sem hann höfðu fyrir 50 árum og sem betur fer hefur það hjálpað okkur í að skilja að svo vöktun hefur átt sér stað. Mm-hmm. En mín tilfinning er að þarna þurfi líka að taka svolítið átak til þess að hægt sé að skilja betur, til þess að hægt sé að bæta ráðgjöfuna fyrir okkur öll og hugsanlega með auknum skilningi getum við aukið í raun og veru afkomuna út úr kerfinu því að með minni vissu hlutina þá ber okkur skilda sér ráðgjafastofnun að vera varfærnari og það getur leitt til þess að með minni þekkingu þá verði ráðgjöfin í raun lægri ef maður horfir að út frá því. Það þarf ekki að vera verri og það getur verið jafn gott fyrir umhverfið en óvissan sem skapast hún skiptir máli í þessu ef við horfum á þetta út frá auðlinda nýtingunni. Akkurat. Þannig að,
En breytingar hafa átt í stað og eru kannski líka, getum sagt, þær eru sveiflukenndar og hafa verið eiga sér stað og hafa þetta áhrif, en aðlögun ef maður horfir á útveginn sem slíka. Það alveg stórkostlegt hvað þeir geta aðlagast hratt og við höfum dæmi það bæði og sérstaklega ef við tökum makrílinn, þá hefur útvegurinn og þeir sem að nýta auðlindina náða aðlagast hratt bæði í veiðum og vinnslu og að koma þessu í sem mestu verðmæti. Þannig að ógnanirnar felast kannski bæði í óvissunni sem við getum lagað með vöktuninni og síðan ef að einhverja stærri breytingar sem kemur þá inn á aðra þætti eins og byggðarþróun ef að þær sviðsmyndir kæmu upp. Þannig að þetta er en lykillinn eins og við sjáum þetta er vöktun og rannsóknir á vistkerfinu til þess að öðla skilningin. Akkurat. Og skilningurinn er líka til óvissunar. Við þurfum að skilja óvissununa. En þegar að vara svona einfalda samtalið að þá bara vildi ég undirstrika það að Þorsteinn hefur ekki bara á sínum herðum miðin, heldur líka árnar og vötnin, en við þurfum bara aðeins að einfalda samtalið hér og öll ykkar sem eru farin að dusta ríki á veiðstönginni, þið vitið hvaðan þið fáið skilning á þeim málum öllum, en við skulum fara upp á landið og við erum með Þorkel hér, Þorkel Þórarinsson, og hann er enn í sleikni, hann er nýbúinn að taka við mjög mikilværi stofnun sem er Náttúrufræðistofnun Íslands. Og hvernig hefur þú skynjað, nú ert þú búin að fara yfir stöðuna og hver er svona þín tilfinning? Hvað vitum við, hvað vitum við ekki og hvernig þurfum við að breyta þeirri stöðu? Já, við auðvitað eins og hefur komið fram hérna í dag að þá er kannski svo þekking sem við höfum að áhrifum loftslagsbreytinga á náttúrufara á Íslandi, hún er fremur brotakent þegar að kemur að því að tengja þær beint við loftslagsbreytingarnar. Og það er kannski eitthvað sem við þurfum að horfa á til framtíðar að tengja betur rannsóknir og vöktun með beinni skírskotun til loftslagsbreytingarna. Og ég held eins og hvað var þar Náttúrufræðistofnun Íslands að þá hefur hún auðvitað mikilvæga hlutverki að gegna í þessu og það hefur nú komið ríkulega fram hérna í dag að öll okkar ef við ætlum að koma fram með markvissar aðgerðir í aðlögun við loftslagsbreytingum að þá þarf svo aðlögun að byggja á mjög traustum vísindalegum grunni og Náttúrufræðistofnun hefur auðvitað mjög miklu hlutverki að gegna þar varandi rannsóknir og vöktun og kortlagningu á náttúrufari á Íslandi og þannig að ég held að svona heilt yfir að þá þurfum við að einblína á það að bæði auka samstarf og það að tengja svona þessar rannsóknir og vöktunar áform okkar svona beintengja það meira við loftslagsbreytingarnar. Mm-hmm. Og það er náttúrulega, þar er þetta samspil líka milli hins lifandi og ég veit ekki hvað maður kallaði það dautt ef maður horfir á eldfjöllin. En þið eru líka svolítið í því að tengja saman skilning á hinu fysiska á landi og lífríkjunum. Og það er svona kannski þetta samspil líka sem við þurfum að ná betur utanum. Já. Þegar að því fysiska breytist, hver verða þá viðbrögð vistkerfana? Þar kemur kannski að þessu samspili og samstarfi stofnana. Ég held að við þurfum að brjóta svolítið niður veggi stofnana er svo maður segja þegar kemur að þessu málloki því að þetta er svo viðamikið viðhorsefni. Það er engin ein stofnun sem að tæklar þetta verkefni. Mm-hmm. Og við þurfum að horfa á landið og miðin og loftið og allt í einu samhengi og þar kemur samstarf stofnana eins og náttúrufræðistofnunar á Hafró og viðurstofunar mjög sterkt inn. Mm-hmm. Kær, nú erum við búin að vera hérna 1100 ár og við erum búin að vera breyta, byggja upp hinn manngerða umhverfi og ég ætla að fara svolítið yfir í hinn endan á pallborðinu og ég mætti byrja á svona skipulagsmálunum á landsvísu og Ástíslag, nú veit ég að þú ert mikið búin að svona hugsa hverfistöndum og
Og þegar að þú ávarpaðir fyrsta opna fund loftslagsráð sem var akkurat að búa okkur undir breyttan heim, þá kallaður eftir skýrari sviðsmyndum frá vísindunum vegna þess að þú stóðst frammi fyrir því að vinna með ferla sem að taka ákvarðanir sem að festa hlutina kannski í áratugi og jafnvel lengri tíma. Hver svona þín tilfinning í dag af stöðunni? Hvar stöndum við? Hvar við stöndum? Þetta stór spurning og henni vandsvarað í fáum orðum en mér langar að svona koma inn á nokkur atriði. Fyrir það fyrsta sko að þá vil ég segja það að sko áður en ég kem akkurat kannski að þessu atriði sem þú nefndir í spurningunni eða uppleikinu er að ég tel að við búum sko að mörguleiti vel hvað varðar hugmyndaþróun í skipulagsfræðum og borgahönnun almennt sem að hefur verið að verða á síðustu árum áratugum og það er svona margt þar sem að í áherslum þar sem er til þess fallið að auka viðnámsþrótt samfélagsins gagnvart afleiðingu loftslagsbreytinga. Og það sem ég á við þar til dæmis er áhersla á svo kallaða sjálfbærar eða blágrænar ofanvarslausnir og skipulagsáherslur á aðra græna innviði sem er svo mikilvægt margþættan ávinning. Þar erum við að sjá ávinning sem að felst í aðlandandi og góðum bæjarrýmum, við erum að sjá ávinning sem að styður búsvæði og vistkerfi á viðkomandi stað, bætir loftgæði, bindur kolefni og auðvitað getur þjónað sem mikilvægir innviðir í að aðlagast loftslagsbreytingum með því að tempra flæði vars. Og þetta eru hugmyndir sem við erum þegar fann að sjá svona festast í sessi í skipulagsvinnu bæði hérlendis og erlendis. Ég held líka að það sé rétt að halda til haga að við búum að mörguleiti vel hvað það varðar að við búum að því að náttúruvá eru þetta gamal kunnugt viðfangsefni í skipulagsgerð hér á landi. Og svo reynsla gerur okkur mörgu leiti vel í stakkbúin að takast á við þessar breytingar sem eru fyrir síðar í umhverfinu á næstu árum og áratugum. Við eigum regluverk, stjórnkerfi, stofnanir, þekkingu og hefðir. En eins og þú kemur inn á að þarna eru enga síður gloppur og þær eru þetta ennþá til staðar í dag líkt þær voru þegar í þessu erindi sem ég flutti á fyrsta málþingi loftslagsráðs. Og þessar gloppur sem ég kalla svo sem að þarf að stoppa í og bæta ef við horfum á þessi mál út frá með skipulagsgleraugunum út frá hérna sjónarhorni skipulagsmálanna. Þá eru stærstu götin þau að það er bæði þessi vísindalega sviðsmyndagerð sem þú ert að vísa til og nefna. En það er líka það að við þurfum að setja niður fyrir okkur það sem ég ætla að leiða mér að kalla skipulagspólitísk viðmið um það hvort og hvernig má nýta landsvæði þar sem líkur eru á náttúruvá af völdum loftslagsbreytinga. Og þetta vantar dáldið inn í þetta regluverk og hefðir og stofnunarstrúktúr sem við þó búum að vegna langara reynslu okkar af því að eiga við hefðbundna náttúruvá, ef við getum kallað það. Og það eru þetta misjant eftir tegundum náttúruvár og svona afleiðingu loftslagsbreytinga. Hvað er þetta spá fyrir henni með mikill vissu eins og hér hefur verið nefnt, hvort hún gerir boð á undan sér, hvers konar tjóni veldur hún á mannvirkjum eða á mannfólk og mannslíf. Og þarna tel ég að sé mjög mikilvægt að við göngum í það verk að skýra betur hvaða stjórnvöld bera hér ábyrð og á hvaða vettangi eiga þessi viðmið að vera sett. En síðan vil ég kannski endingu segja að við búum líka að fleiru, við búum að því að undanfarnum misserum höfum við verið að vinna að skipulagsstefnu, við auka við landskipulagsstefnu þar sem að við höfum í opnu ferli og víðtæku samráði verið að móta einmitt svona sín og áherslur fyrir skipulagsmálin í heildsinni á landinu um það hvernig við getum sem best unnið að kolefnishlutleysi og aðlögun í skipulagi byggðar og landnýtingar. Og þar líkur fyrir tillagað landskipulagsstefnu eða viðauka við hana sem að Alþingi hefur til umfjöllunar núna og við bindum vonir við að verði samþykkt fyrir þinglok í vor. Akkurat. Þú komst með eitt orð sem við þurfum að skilja.
skipulags pólitísk viðmið og ég tek það þannig að þarna sést að vísa í svipað og loka hugleðingu Brynhildar að spurninguna hvað ásættanleg áhætta. Já. Og ég horfi hér á umhverfis- og auðlindaráðherra að ég get ekki spurt hann og það gott fyrir hann líka, hann þarf ekki að svara. En það raunverulega hinni kostnu fulltrúar sem hafa til þess umboð þjóðarinnar að meta hvað ásættanleg áhætta. Og ríkisstjórnin búin að vera í því hlutverki í gegnum allt COVID eins og við vitum. En það er ekki rétt skil í hjá mér. Þú ert raunverulega, þegar þú talar um skipulagspólitísku viðmið, að þá ert að áttaði, þá viltu hjálpa þeim sem að taka ákvarðanir hvort sem það í sveitafélagi eða fyrir landið allt, að meta hvað ásættanleg áhætta. Er ég að skilja þetta rétt? Jú, það alveg rétt og eitt að við byggjum og búum vel að okkar vísindastofnunum í náttúruvísindum og vísindafólki og höfum sem bestan þekkingagrunn hvers konar breytinga að vænta. Já. En síðan það, eins og ég kalla það hér, hinn skipulags pólitísk ákvörðun sem þarf að vera með sama hætti undirbyggð fyrir okkar stjórnmálafólk af þekkingu í skipulagsgerð og byggðaþróun, hvaða viðmið á við að nota hérna gagnvart bæði mögulegu eða líklegu tjóni á mannvirkjum. Akkurat. Og síðan þá það sem ógnar mannfólkinu. Nákvæmlega. Og þetta er mjög góð tenging yfir til eigerðar sem er að vinna með sveitafélögum land allt á vettfangi sambands þeirra. Og þú ert mikið að fást við akkurat þessi mál. Hver svona þín tilfinning á stöðunni til þess að sjá sveitafélögunum, hvort sem þau eru stór eða smá og hvernig hefur ykkur gengið hjá sambandinu að valdefla þá sem að veljast í slíka ábyrðar stöðu og taka ákvarðanir? Hver svona þín tilfinning fyrir stöðunni í dag og eins og þú upplifir hana? Já, ég held að sveitafélög séu svona almennt ekki komin kannski mjög langt í að móta sín viðbrögð. Nei. Ég held að megi alveg segja það, en það eru auðvitað komin dóldið mislangt og það má auðvitað segja að Reykjavíkborg hefur auðvitað tekið töluvert forystu hérlendis í þessum málum. Enda er það auðvitað langstærsta sveitafélagið. Það eru náttúrulega auðvitað hérna ýmis þekking og reynsla að verða til og það er mun meiri áhuga hjá sveitafélagum að vinna þessum málum. Þau hafa kannski undanfarin ár meira að vera að beina sjónum sínum að losun, gróðurhúsalofttegunda og kolefnisbindingu. En aðlögunarmálin eru svona það sem þau eru að færast í sífellt ríkara mæli. Þau eru þetta búin að vera að vinna alls konar málum sem tengjast loftslagsbreytingum þrátt fyrir að þau hafa ekki verið undir þeim hatti. Og ég nefni til dæmis bara uppbyggingu í fráveitumálum og ýmsum slíkum málum. Það var mjög mikið fagnaðar efni til dæmis fyrir sveitafélögin að í fjárlögum ríkisins þá er gert ráð fyrir 800 milljónum í uppbyggingu fráveituframkvæmda á þessu ári og allt svoleiðis telur fyrir sveitafélögin að byggja upp sinn viðnámsþrótt og við segja að það er alveg töluverður áhugi og vilji hjá sveitafélögin að gera betur en það þarf auðvitað að skoða svona forgasa í þessum málum. Og við til dæmis hjá sambandinu sem settum á laggirnar samstarfsvettvang sveitafélaga loftslagsmál og heimsmarkmið núna í júní 2019. Það sem var svona virkt samtal sveitafélaga loftslagsmál og ýmis önnur mál og þar hefur komið fram mjög sterkur vilji til þess að huga þessum málum. En það þurfa þetta að vera svona geta sótt í þann þekkingagrunn sem að stofnanir hérlendis hafa til þess að byggja sínar áætlanir á til þess að mitt að forgansraða og byggja upp innviði sem þarf. Nákvæmlega. Og mér finnst að vera mjög góð myndbirting á þörfinni fyrir vel ígrundaðar ákvarðanir vegna þess að sveitafélög eru raunverulega að fjárfesta í betri aðstöðum og það er mjög mikilvægt er ekki að það sé þá ljóst að þessar fjárfestingar skila meiri siglu, draga úr áföllum. Það er erfitt fyrir sveitafélög að lendi þeirri stöðu að fara í miklar fjárfestingar og eru svo ekkert í betri stöðu eða upp staði. Þannig að þekkingin hlýtur að
og reynslan hlýtur að skipta mjög miklu máli í ákvarðanatöku í til dæmis í fráveitumálum. Þannig að síðan myndum við kannski aðeins hugsa orkuna og við erum hér með með Kristínu Lindu sem er að passa upp á eitt af fjöreggjánum okkar, sameign þjóðarinnar Landsvirkjun. Og nú hver svona þín tilfinning fyrir stöðunni, hvernig hefur okkur gengið að ykkur og orkugeiranum gengið að öðlast þennan skilning sem að Þorsteinn var að kalla eftir og hvernig hafði þá beitt þeim skilningi í ykkar rekstri? Já, þegar stórt spurt. Já, ég veit alveg að byrja því að þakka Veðurstofunni fyrir að bjóða okkur hinga til að ræða þetta mjög svo mikilvæga mál og líka umhverfis- og auðlindaráðherra til að gefa svona fallegt heimili hjá Veðurstofunni fyrir þennan málaflokk af því við þurfum auðvitað á samræmingu að halda. En Landsvirkjun eru auðvitað, eins og þú sagðir réttilega, með þetta fjöregg í höndunum og við berum mikla ábyrgð og það má segja það að það í okkar DNA-i að huga að náttúrinni og náttúruöflunum. Þannig að upp úr svona aldamótunum að þá höfum við verið að skoða áhrif loftslagsbreytinga á orkukerfið, á okkar virkjanir. Og þetta eru búin að vera svona stór samnorræn verkefni sem við höfum unnið með fjöldamörgum íslenskum aðilum líka og meðal annars Veðurstofunni. Og það hefur fært okkur ákveðin skilning á framtíðinni og breytt svona hvernig við hugsum okkar rekstur fram í tíman. Það má eiginlega segja það að við stöndum í þeim sporum að þessi loftslagsbreytingar þeir fela í sér ákveðin tækifæri fyrir Landsvirkjun vegna þess að við vitum það að rennsli mun aukast. Og nú þegar hefur rennsli aukist 8% og við höfum náð að nýta það með ákveðnum svona breytingum innan kerfisins. En við vitum það líka að rennsli mun halda áfram að aukast og núverandi kerfi mun ekki bera það. Þannig að við þurfum að huga að til framtíðar hvernig ætlum við að nýta þá þessa staðreynd sem að liggur fyrir hjá okkur að loftslagsbreytingar munu leiða af sér. En hvernig vitum við þetta? Við höfum verið að búa til svona ákveðna rennslisraðir og verið að leiðrétta rennslisraðirna líka. Áður fyrr horfður kannski bara tilbaka, hérna nokkur hundur ár, varstu rosalega ánægður með þína rennslisraðir, en nú vitum við að hitastigi sem var þá verður ekki hitastigi sem verður með í framtíðinni. Og þess vegna erum við að endurreikna þessa raðir hjá okkur til að gera ráð fyrir því hvaða hitastig verður í framtíðinni. Þannig að við erum að leiðrétta, eins og maður segir, fyrir veðurfærinu fram í tíman. Og þegar við erum að til dæmis að hanna nýframkvæmdir eða endurbótaverkefni, þá erum við alltaf að horfa að minnst okkur svona 15 ár fram í tíman. Og þegar við erum að horfa á svona langtíma breytinga fyrir virkjanakerfið okkar, þá erum við að horfa 40 til 100 ár fram í tíman. Þannig að við erum svona fyrirtæki sem að vinnum við þetta í núinu, en við horfum gríðarlega langt fram á við varðandi allar okkar ákvarðanir og fjárfæstingakosti. Og þá má við að segja það að bæði við hönnun á Búrfelli og Búðarhálsi, að þá erum við að stækka þær virkjanir á byggingastigi vegna þess að við vitum að það að koma meira rennsliðin. Þannig að við erum að fá vitneskjuna, við erum að afla okkar vitnesku, við erum að nota þekkinguna, við erum í samtali við vísindin, samtali við mikil áhætta falin í þessum kerfum til þess að taka góðar ákvarðanir fyrir framtíðina. Og það eru þetta þangað sem við erum auðvitað á leiðinni, þetta græna áfalla þolna samfélag. Og við vitum það að við klárum orkuskiptin, þá verður samfélagið enn háðari orku. Og þá þurfum við að vera vel tengt og það þarf að vera örugt að við komist í þessa orku. Þannig að við þurfum líka að huga að þessum orku innviðum að við séum nægilega vel tengt inn í framtíðina. Róbert, og Það mætti kannski undirstrika það þess að þú vorum að hlusta á þessa lýsingu að þó við séum að fagna þessu nýja orði, loftslagsþjónusta. Þá náttúrulega loftslagsþjónusta er ekki byrja í dag. Ég held þessi mikilvægt að undirstrika það og hérna vorum við að heyra hvernig loftslagsþjónusta hefur hjálpað
fjöreginu að nýta þessi 8% aukningu sem annars hefði farið óvirkja til sjávar. Þannig ég held þessi mikilvægt að við áttum okkur á því að við þurfum miklu meiri loftslagsþjónustu en við erum náttúrulega búin að hafa hana fram að þessu. En þú talaði líka um grænt og áfalla þólið samfélag, þetta er nú ekki vel í nafn á þann, en þetta er miklu betur sem lýsingar orð, en ég held að þetta sé mjög góð tenging yfir í tryggingar. Og til hvers höfum við tryggingar, við erum náttúrulega í viljum dreifa áhættu og það er mjög ánægilegt að hafa Hjálmar Sigþórsson hér með okkur frá TM sem að hefur, og þú hefur hugsað töluvert þessi mál og velt þessu fyrir þér og þú ert ekki sá eini í tryggingageranum sem það hefur gert. Hvernig metur þú stöðun í dag? Bæði frá því það sem að þú ert og það sem þú fylgst með á alþjóða vettvangi. Hérna, byrja að þakka fyrir boðið. Það mjög gaman að fá að taka þátt í þessu samtali hérna í dag sem að erindin hafa verið mjög fróðleg og hérna gaman að fá að standa með vísindafólki sem að hefur hérna rannsakað þessi mál mjög lengi. Ég lærði nú bara eitt nýtt í morgun. Það var svona fyrsta morgunverkið klukkan 7 var að taka þátt í ráðstefnu hjá endurtryggingareisanum Skor, franska endurtryggingareisanum, sem að fjallaðum, yfirskriftin var biodiversity í tengslum við loftslagsbreytingar. Og í fyrsta erindinu þar kom fram að kóralrif var að verja 100-300 miljónir manna gegn flóðbylgjum og mikill ölduhæð. Sem sagt, kóralrif hafa þessi áhrif og þetta erindi snerist að setja í samhengi hvað loftslagsbreytingarnar væri að skaða lífríkið stórkostlega mikið og það eru meðal annars svona áhrif sem að það getur haft á fjölda manns. Nú það er ekkert sem okkur þykir óþægilegra sem að vinnum í vátryggingum og endurtryggingum en atburðir sem að hafa ekki verið reiknaðir. Við byggjum allt á reynslu sem við gerum og mismunandi langt aftur. Og ég upplifði það, ég hafði sjálf sér ekkert svona að minni að við velt þessu, ég vissi jú það voru loftslagsbreytingar í gangi. En ég fór að sjá svona áþreifanleg merki að það væri út í heimi eitthvað mjög skaðlegt að gerast svona fyrir 10-12 árum. Því að ég tala mjög mikið um endurtryggjendur. Þá fór ég að heyra þetta, þessi atburður, hann var ekki reiknaður. Þetta er atburður sem við höfum ekki séð áður. Og það er risa áskorun fyrir þennan bransa að reikna út og dreifa áhættu á einhverju atburðum sem hafi ekki gerst áður. Og svona, það hefur verið nefnt hérna nokkrum sinnum hamfara úrkoma. Og það er eitt sem ég man mjög vel eftir. Það er þegar varð hamfara rigning í Kaupmannahöfn 2011. Gríðalegt tjón sem var sko á annan milljarð dollara þeim tíma og ég var þarna mánuður og eftir að tala við endurtryggjendur sem sögðu við teljum að þetta sé svona, þetta er ekki gerst áður en þetta er kannski svona 200 ára atburður. Þetta gerist aftur árið eftir, sko. Þá voru þeir að vísu búnir að útbúa frárennslismálin tölvist betur, þannig að afleiðingarnar urðu ekki jafn miklar og svona get ég talið alveg síðustu 10 ár. Það er alltaf að koma einhverjir atburðir sem að mann er bent á, þetta hefur ekki gerst áður. Og við erum að sjá sko út í heimi fellibylji sem að eru bara, nánast allavega hvað þeir verða sko öflugir, bara eins og hérna 2017, Harvey og Irma sem að alveg gríðalegu tjóni, að það er bara nánast flokkað sem svona mannmeitt disaster. Nákvæmlega, akkurat. Að vegna þess að hlínunin er að hérna magna afleiðingarnar svo gríðarlega. Þannig að hérna,
þetta er mjög mikil áskorun fyrir þennan bransa, sko. Já. Og það er mjög mikið púðurlagt og búið að gera undanfarin ári í að ná utan um þessa hluti. En þið hafi líka þessa þennan skilning sem að ég held að sé mjög mikilvægur og það er mikilvægt að horfast í augu við þessa staðreyndir. Ég á góða vini sem að geta ekki lengur tryggt húsin sín og hreinlega vegna þess að það er enginn sem vill taka þá áhættu að tryggja þau. Og það dapurleg stað að vera í, að hafa byggt hús og það það mikil áhætta að það enginn sem treystir til þess að taka hana með þér. En ég lofaði því að við myndum fara svo annan hring og nú komið að ég að fara upp úr pottinum og þannig að við ætlum að fara annan hring og stilla svolítið upp væntingunum. Hvar, ef við hittumst eftir 5 ár, hvað viljum við að hafi gerst? Hvar viljum við standa? Og við skulum bara fara í sömu röð og við höfum ekki nema svona 6 mínútur, myndi ég segja, til þess að gera þetta, sem er mínúta á borð. Gjörðu svo vel. Takk. Eftir 5 ár, þá verður, ég held, með setningu þessara skrifstofu og veðurstofu Íslands, þá eigum við eftir að vera miklu samstígari í þeim aðgerðum sem þörf er á, hvort sem að er skipulagið eða rannsóknirnar. Ég vona að líka eftir 5 ár verði stjórnvöld búin að setja okkur þann ramma að hægt sé að vinna að þessum málum, þannig að við getum svarað spurningum framtíða þróun auðlinda hafsins áhrif sníkjudýra hugsanlega sem kom inn annara sjúkdóma og svo framvegis. Þetta er kannski draumsýn, en ég held að með þeirri ákvörðun sem að hér tekin í dag, að það geti leitt okkur með mjög jákvæðum hætti áfram og ég fagna því mjög og hlakka til samstarfsins á þessum vettvangi í framtíðinni. Robert. Þorkell? Já, ég tek undir þetta bara. Ég held að það sé mikilvægt að þessi skrifstofa sem er verið að tilkynum hér í dag, hún geti svona samþætt og aukið samstarf meðal vísindasamfélagsins og út í samfélagi allt. Og ég held að það sé einmitt mjög mikilvægt að eftir 5 ára þá verði komin aukinn slagkraftur í rannsóknir og vöktun og að við séum stöndum þétt að baki líka vísindanefndinni þessa fagstofnarnir sem að við þó stöndum meðal annars fyrir og við stóðan auðvitað líka. Robert, Ástíð Slökk. Já, þegar ég líti baka eftir 5 ár þá ætla ég að fagna því að Alþingi hafi samþykkt landskipulagsstefnu með loftslagsmál vorið 2021 eða ég vonast til þess sem og að það hefur verið tryggt fjármagn á þessum tíma og mannafli til að standa myndarlega að framfylgd þeirra áherslna og verkefna sem að þar eru sett á dagskrá og lúta að aðlögun á loftslagsbreytingum. Ég myndi að sjálfsögðu vilja að sjá að það hefur verið skýrt hvar liggur þessi ábyrgð sem ég var að nefna hér áðan og skilgreint varðandi hinn skipulagspólitísku viðmið. Þannig að það sé ljóst hvar og hvernig eru teknar ákvarðanir það hvernig nýta másvæði þar sem að mögulega er eða væntam á ógnar gagnvart mannvirkjum með mannslífum vegna breytinga á veðurfari. Og að endingu þá myndi ég nú kannski vilja sjá að, eða ekki kannski, myndi ég vilja sjá að öll sveitarfélög hafi nýtt komandi kjörtímabil sveitarstjórna sem hefst á næsta ári til að taka upp og endurnýja sitt aðalskipulag og með það fyrir augum að innleiða þar og útfæra markvist áherslur bæði kolefnis hlutleysi og aðlögun að loftslagsbreytingum. Robert. Þá væri ég sátt að ganga upp úr pottinum þarna 5 árum leiðinum. Akkurat. Eygerður? Já, eftir 5 ár þá var þetta vonast með að teila að það sé svona búið aukandóldið í rannsóknir og ekki bara rannsóknir á náttúrufari heldur líka þessum félagslegu þáttum sem skipta svo miklu máli til þess að undirbúa samfélag okkur undir svona þetta hérna réttláta umskiptu og réttláta aðlögun eins og Brynhildur koma þess inn á í dag. Líka að það sé bara aukið samstarf á milli alls konar aðila sem þurfa að koma á borðinu.
En aðeins varðandi líka bara þetta fjármagn sem þarf að knýja á breytingar í innviðum og eins og nefni sko skipulags hérna áætlanir sveitarfélaga að sveitarfélög þurfa að geta sótt í skipulagssjóð til að gera sína áætlanir og ég vonast auðvitað til að sá sjóður verði þá aðeins meiri til þess að sækja í fyrir sveitarfélögin til þess að geta innleitt þess að áherslur í loftslagsmálum í sína skipulagsáætlanir. Þannig að það er auðvitað eitt af þeim þáttum sem ég myndi vilja sjá. Takk. Kristín Linda. Já, að 5 ára liðinu myndi ég vilja segja, sjá að við myndum fagna því að stefna aðlögun hafi veitt okkur skýra sín til þess að vinna saman í þessi 5 ár til þess að vera komin að þann stað sem við viljum vera komin. Og ég held að þarna skipti miklu máli að við séum mjög vakandi yfir því hvað erum að vakta, hvað erum að rannsaka. Við erum að gera það til þess að taka gáfulegar ákvarðanir fyrir framtíðina. Ekki til að setja hann í skúfu. Gögn í skúfu hafa ekkert gildi. Ég held að við þurfum að hafa líka góða samstöðu það að við erum að taka ákvarðanir í ákveðinu óvissu. Mm. Við þurfum að vera betri í því og meira samstiga í því að við erum að gera það. Mm-hmm. Og það held ég sé gríðarlega mikilvægt og þess vegna horfi ég auðvitað til þessa samræmingar afl sem ég mun trúa að komi bæði úr stefnunni aðlögun og líka þessari nýju skrifstofu hjá Veðurstofunni. Takk fyrir það. Hjálmar. Ég vil í fyrsta lagi bara hvetja til þess að kerfisbundnu samtala þessu tagi verði viðhaldið og það verði aukið. Ég held að það sé alveg rosalega mikilvægt. Allir þessir aðilar sem að koma og þurfa að koma að þessum málum, að þeir viti hvað verið að gera á hverjum stað. Mjög mikilvægt. Svo annað sem að ég held að, nú veit ég ekki nákvæmlega hvernig hlutverk hérna skrifstofu loftslagsþjónustu, hvort það búið að njörfa það alveg niður. En það til svo mikið af upplýsingum þessi mál sem að mér finnst einhvern veginn aldrei ná í gegn. Og ég held að þurfa að finna leið til þessa miðla upplýsingum til almennings með mjög kerfisbundnum hætti. Það til svo mikið af upplýsingum sem ég held að fullt af fólki hafi áhuga á sem það fær aldrei að sjá. Takk fyrir það. Og Árni, þið eigið marga góða bandamenn. Og heyrið það að mikill áhugi að leggjast á þessar árar og með því líkur pallborðinu. Kæra þakkir, ég vil þakka auðvitað öllu sem hafa hér haft framsögu en líka pallborðinu og ég vil þakka kærlega fyrir stuðningin við þetta verkefni og ég held að ráðherra hljóta að vera mjög ánægður með það að heyra það frá svo víðu mengi sem hér komið. Ég vil aðeins nefna og það nú kannski til þess að halda bara því til haga að í orkugeranum fórum við að stað með norrænt verkefni strax 1988. Ég var að fara yfir gamlar ársýslur orkustofnunar. 1991 var mynd af þróun rennslis og jökla. Og að því þú talaðir óvissu, það eiginlega bara sama myndin við sjáum þetta. Þannig að margt í vísindunum ekki mjög flókið. Jökla brána þegar hlýnar. Og eins og Tómas Jóhannesson sagði á þessum fundi, þegar var spurðu hvað gerist með jöklana, þeir bránaðis hratt og þeir geta. En þessi brú milli vísind og samfélags, þessi nýja skrifstofa, það Veðurstofa Íslands mun veitinni forustu, en skrifstofan verður sameiginlegu vettvangur, eins og hér mjög kallað eftir, fyrir háskólasamfélagið, rannís, fag, stofnanir og hagaðila. Öðvitað er þannig að við höfum verið að horfa dálítið mikið á þessi raunvísindi og það má segja það að Veðurstofan, Hafrannsóknastofnun, Náttúrufræðistofnun Íslands og Skipulagsstofnun og auðvitað háskólasamfélagið í heildsinni, eru þær fagstofnanir sem hvað hafa skýrast hlutverk þegar kemur að vísindalegum grunni að aðlögum vegna loftslagsbreytinga. Og það byggt allt á niðurstöðum þessar skýrslu frá 2018. Á þessum stofnunum með fjöldi starfsfólks sem sinni vöktun og rannsóknum vegna áhrifa loftslagsbreytinga, þeirra framlagmyndi mynda grunninn að þeim rannsóknum mælingum og ég undirstrika þessum samhæfðu sviðsmyndum.
ekki bara náttúruvísindin heldur í rauninu um alla þessa virðiskeðju sem erum að vinna með. Og svo þetta eins og kom fram hér áðan að miðla öllu þessum óendanlega fróðleik og öðrum gögnum til almennings og hagaðila. Skrifstofa loftslagsþjónustu og aðluna verður því umgjörð fyrir samvinnu vísindasamfélagsins, vísindanefndar og hagaðila. Það hefur verið unnið að þessari hugmyndu skrifstofu loftslagsþjónustu og aðlunar á Veðurstofunni og í umhverfis- og auðlindaráðuneytinu í nokkur tíma. Auðvitað hafi þessi skref verið víða tekin hjá systurstofnun okkar erlendis og kölluð Climate Services Centers. Og það er þessi loftslagsþjónusta sem Halldór er að tala og er forsenda bæði fyrir aðlugun og auðvitað líka fyrir viðbrögð við losun. Þó hér sé fókusinn fyrst og fremst á aðlugunina. Nú markmiðið með skrifstofun er ekki síst að ná fram meiri virðisauka í þeirri þekkingu sem liggur í fagstofnunum og miðlina meiri krafti en áður. Og Þorkell kom mjög vel inn á þetta. Sko. Hvernig snúum við þessu stofnunum í sínu faglega starfi til að svara þessu spurningu sem að hér er kallað eftir svörum um. Nú vinnan á loka metrunum við hvítbók eða tillögu að stefnum aðlögun að loftslagsbreytingum og vonandi verður það svo klárað á næstu mánuðum yfir í stefnu. Og í þeirri vinnu hefur komið fram á ólíka stofnanir hafa mikilvægt hlutverk hvað varðar aðlögun vegna loftslagsbreytinga. Og það er mjög áhugavert að sjá það. Þannig að hér er líka tækifæri að skerpa áherslunar í starfi ýmissa fagstofnana bæði á sviði náttúru og félagsvísinda til að auka framboð á heilstæðri loftslagsþjónustu fyrir samfélagið. Og með þessu þá vil ég loka þessu fundi og þakka kærlega aftur fyrir. Takk.